Ay gasi, gasi diyang fazay ko. Ay mada fazay da ay gasi, fay jom ne pumyat ne chandan ne, yung lay manalikla kan bagum, ay khoy ay gyagi khong thang ni, ay gai ga ho ay ga mo, ukidari nang gumba maranda, hay lagi nang bulong si hay na, ukidari nang gumla fa. Bunsigong chat kilang bisita. Chat li ay so. Ay ibang mamagita mo. Kanaaman na numay na. At kanaaman na yam na wala. Masaya bunsingi matilaman eh.